ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯔꯥꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯏꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯤꯕꯤꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯤꯁꯪꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯟꯅ ꯃꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯅꯥꯎ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯀꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛ ꯌꯧꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯆꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯅꯦꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯕꯨꯠ ꯇꯝꯅꯔꯦꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯦꯕ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯧꯒ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ꯫ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯊꯟꯗꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯌꯥꯒ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯨꯛꯂꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯁꯪꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁ ꯄꯦꯟꯗꯦꯍꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ꯫ ꯃꯥ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒꯅꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯉꯛꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯦꯗ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯩꯈꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯉꯛꯊꯤ ꯆꯞꯄꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦꯕ꯫ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯥ ꯈꯪꯒꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯨꯒꯥꯏꯗ ꯇꯧꯒꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯇ ꯁꯤꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 8ꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯟꯅ
salai khombagi imungbusu mahaki imungmakni khanjai. Maram aduna salai khombagi damakta marup ama oina mahakna piklingaidagi hauna mateng kayamasu pangduna ta lakle. Thawangi wadu tabada manisangsu hana sauramba maithonga loina mangkhiduna makha taraklammi. Isana ngangthorakpa wasidabune. Oh, ado ibungo haigumdana aikhoigi khul ase asumnadi tawramba natte. Ingna chikna nunga yaifana panba khul amani haibada thangnaba khul kayana sune wari naribanido. Adubu ngasi ngarang sidagi honglakliba tawrakliba mayam ase kanagi nupi angang phawbane amatta wakhal laitadrabani. Thawana amuksu nophet tongna hairaki. Hoi ima ado kuiraroi aina ne butto phadoba ma hek phabagane khul asida lairiba miyamgi apunba oina ne ahawba chaklen ama nachana soidana singani. Adumna hainaringai aduda maninglomdagi salai khombasu machin maya sengdokpa loiraduna thoraklammi. Thawana mamaga wari sanarambadu ubaduda salai khombasu marak thalaklammi. Ho but phaba angamba athauba nanaina khurumjari khadang nomdana ne laibiranu aigi kada changlau asi haina hairamduna salai khomba mahaki karomda phat changki. Madu ubada thawan machinda asumna solai. Is masi aina but pharini haibasidane kalaktanaga su tawriye. Ima nachanupa sakhen sanase wakhal amukta tahanjarukige asi haiduna manisangda hairamlaga thawan salai khombagi karomda changkhirami. Matau aduda manisangsu machinda asumna solhaurammi. Onthokpanida nakhoi anisidi karamna ngangnagani tawribasidi asi haiduna manisang mahakna malamba ensang napidu manba loiraduna polang amada haptuna pukhri romda chamba chatkhirami. Salai khomba amadi thawan salai khombagi kada wari sanari. Thawana hairaklammi. Itaw aidi tumbagane amatta yadadana ngantana adum haugatlamni. Ado horendi amado unaba chatu oiramganine. Salai khomba nokphet tawna khumlai. Unadradi kaino. Ado budki warisina tongana thamkhraga itawsu sanaraina gri talakpa do kok yabirodana nupina talakpa haibase wa loirabani ko. Thawan maithongda kaya hainingdana khumlai. As madugi sanarai haibido aigadi kaya mai chanade ko. Hoine masaktubudi kaya yeng yadabadi natte. Aduda salai khombana marak thatna. Aduda karidoraba. Thawana khumlaklammi. Magi machi ahando aduga aikhoige tachauhanga mi pattatpa makhaina nungsinarakpa chahi mari manga muk suraklabani. Aduda aina kamaina manaw nupiduga amu nungsinaduno. Salai khomba nokphet tawduna khumlai. Adu oiraganane tachauhanga machiduga kainabado kok ngairodana asi haiduna salai khomba noi. Thawansu sat hairaklammi. Tachauhanna khanglak adi phajaneba adagi thawan aisa langban olaga hainam lainamgo oinane mapugi khuyada but hana phadringaidane tinbrasu khangde. Wafam adu tabada salai khomba pukli paiba makhai noklammi. Nungthil numit khara leitharakpa matam adwaidani salai khomba amadi sana leima makhoi anina sana leima hoigi khulgi khongnang pambi achauba ama hauriba adugi makhongda phamduna unarammi. Salai khomba sana leima bu yengduna hairei. Sana leima hojik nakhoigi khulgidi karisu thoidokpa tawdraba natro. Sana leimana khumlaklammi. Kaisu tawdre hojikti yamna nungaireda. Tumba chabana onthokna nungairiba hana mahausagi wakhiba mayamdo ahing tumnadabana kongai amani. Numitpu hek takraba khulgi mioi amatta chengmok launadi aduga ngaihak leiraga
tamnarame migi yumda loinaba sa nga phawbane makok yauramdre mamit ko thoklamle but tamnarena amuk toiba khulda leiba phawba kinaraktuna yamna yum hongnakhiba phawba yaukhrabanida adu hawjikti kaisu tawdrabanina yamna tangdu leitareda adu tamo nakhoigi khuldi kamdaurige salai khomba haifet awabagi sor ama hondoklaga paukhum piraklami khangdreda ngasi numit tarukni taretni di sujalakle kanagi maibi phana yamdi tanarabani adubu phatte khulgi miyoi amatta tumba chabasu yanadre nungjengbu charakpowo mathong maram amatta khangde ado aikhoigi khulda hawjik kanna tamnaribase aina sum khanbada nakhoigi khulgi but maliko sana leima haifet suktoktuna khumlaki is adugadi hainuda mi aikhoisu matamdo yamna wakhibani hawjik nakhoigi khulda tamnariba butto aikhoigi khulgi butsungoi oiramloi asumna makhoi ani haifet marei taunari ngai aduda numidang wairamsu oisilaklami salai khombana marak thatna hairaklammi yare aikhoi ani gi marei se toklasi nungsi nungon gi wari sababu karisu leitaba butu gi maramda sum yetna leire numit takhidore aisu chalhorage thengjen khrabadine amuk pharak tarani salai khombagi matau aduda sana leimasu nokphet tongna karemnaduna hairei is kaisu leitaba butu gi damaktaga hairamlaga amukira abo adu oiragana aikhoida oina yawong ilasiro asi haiduna michi thok khachilai matau aduda salai khombasu mahaki nungsibi aduna adumnaga hairakpa aduda makhajai macha aduda haifet sikpoi nanboi tawduna khumlaklami is masi ho imagi mamau nungsibi nawa haidu tabada thamoiga se kainom tawre koidi is tamogi sa yawongadi ining lairami jatnidana tat masidi ichin inaw aniga suba nateko imasu sonjilaklabani aduna aisu kuiraroi karibo o nasana wakhal tajowo ado sana aisu chatlage thenge changkhro nangsu hoi tamo phajana chatlo ado kharadi cheksina leiko hoi phagani majai bema pakhat chawbi is asi haiduna makhoi ani nokminarami madudagi salai khomba mayumda hankhirami sana leimasu mayumda changkhirami numidangi athengba matamni but mitong amadi but yachau makhoi ani sa chaduna leirami but yachawna sadu setuna chana hairaklammi itaw but mitong hawjikti aikhoi ani kayada nungairaba hanagi khul adudi sa nga phawba ining tamna chaba thakpa phangdene but mitongna khumlaklammi achumbani itaw hanagi khul aduda adum leiramlabadi aikhoi ani chara hendana ne kangsi sinibo ado itaw but ya chau handak ki khul asidi masak matau phajabi tagat tekpi mathot kabi laisabi di marang kaidaba maliko but mitong gi wadu tabada but ya chau noktuna khumlaklami but itaw but mitong nangse nasaga chanaba thabak yamna tawida but ama oibagi haunaba chumna adum but oyudana adudi natte sia masak siga tagat tekpi laisabi daga amu mitaba sari namit mangna korphu dagi henabu tongine as kibu kijaida itaw waidi khara lemba tamsiko but ya chawgi wadu tabada but mitong adu haifet ikairap tawna khumlaklami itaw nang mangna adumna haibadudi but oijarabasu thamoi ama paluba kaubanina haifet ikai he ado hera ikai bideda
ꯏꯀꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯕꯨꯛꯁꯦ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯇꯝꯅꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯖꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯔꯨꯔꯁꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯡꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎꯗꯅꯦ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯊꯋꯥꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯟ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯅꯌꯥꯗꯣ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯅ ꯎꯈꯤꯗꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯟꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯍꯜꯂꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯒꯨꯟ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯗꯣ ꯕꯨꯠꯀꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅꯤ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯏꯆꯧ ꯆꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯟꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯉꯤꯍꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯏꯅꯦꯍꯦ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯔꯕ ꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒ ꯁꯥꯔꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯍꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯨꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯅ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯅꯗꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯟꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯔꯒꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀ ꯂꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯧꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯤꯛ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯕꯨꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯆꯩ ꯃꯔꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯠ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯕꯨꯠ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯁꯤꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕꯅ ꯑꯩꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯌꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯤꯖꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯍꯨꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯕꯨꯠ
ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯒ ꯏꯇꯣꯡ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯩꯇꯨꯞꯁꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯗꯨ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯄꯥꯅꯕ ꯂꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯥ ꯑꯌꯥ ꯑꯌꯣ ꯑꯌꯣ ꯑꯁ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯦꯛꯑꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯋꯥꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯇꯝꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯕꯨꯠ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯕꯨꯠ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯕꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯊꯅꯝꯕ ꯁꯤꯡꯒꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯐꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯋꯪ ꯋꯪ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯅꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠꯇꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯇꯝꯕꯗꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯌꯥꯗꯨꯅꯒ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯏꯒ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯃ ꯀꯥꯂꯦꯟꯖꯥꯎꯅ ꯒꯟꯖꯥ ꯉꯥꯟꯊꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯕꯨꯠꯇꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯃꯅ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯄꯟ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ 이붕어 타완, 이붕어 살라이 콤바, 나코이 아니 솜다 아묵다 장라코. 이번 토이바나 까우락바두 따바다 타완나 살라이 콤바다 옌두나 하이레이. ngasi디 탁다나 ngawba numittu soidre. aduga ipan thoibada onsinduna khumlaklammi. hoi ipan, lake. madudagi Tawan amadi salai khomba pambai leitraduna. अहनसिंग अदुना फमलिबा मनाक अदुदा चंगलक्लम्मी अदुगा हंगलक्लम्मी करी हागी इपन नचा आइखोइबु कौरिबबो खुरा अंगौतोना मरक थत्तुना हाइरक्लम्मी इबुंगो सुमदौबनीदो ngaranggi butubu ibungo namit magna uhauba oirabadi amukta sengna hayu masaktu kari kamdauge haibado asi haiduna ganja adu amuk makhata na chinglammi matau aduda Tawana noktuna hairaki khura mama ahansing pungning changna tabiyu butugi masakto mamai pande adubu mamittine yamna tongi Tawangi wadu tabada khura tonudu noktuna marak thatna asumna hairaklammi
Ibungogi wafamsidi phanabu nungairine. Ganja se ibungona hekta thaktana ngawba haibadu oirene. Matam aduda ganja yamna thakpa pamba thangnaba khuldagi ahal miyai chalaba yaimadu yausilaklammi. Aduga mayam tanaba hairami. Oja sing ngasidi ai khara thengdok jakre. Waro bibe yade ko. Joy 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 se joy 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 yai phare. Asi haiduna makhoi masen khurumnarami. Hairiba tanja asida thawan amadi salai khomba makhoi anisu achinba thabak ama leihowi haijinaduna nanthokduna laklammi. Somdana thawan amadi sanaraisu unarammi. Haujikti makhoi anisu lona lona nungsinaba hauraklammi. Sanaraina hairaklammi. Ta thawan aise kayam nungsige. Maduda thawan na khumlaklammi. Thawai gi leirang pamubi sanarai. Nangbu nungsibagi sangdi haiduna kanade. Aduda sanarai nophet toramba maithongdu haiphet hongduna hairaki. Aduda kaidoraba. Hayo makhatara o. Aduburo. Aikhoigi khulda nakhoigi khuldagi but hazala iba karigino. Sanarai maithong haiphet suglapna khumlaklammi. Kari haiba. Aikhoigi khulna nakhoigi khulda but hazilakhiba laite. Butto aikhoigi khulgi but natte. Sanarai gi wafamdu tabada thawana khumlaklammi. Hera adudi hainuda. Aina ne chap chana jingnarabani. Hana nakhoigi khulda but tamnaramidu haujik aikhoigi khulda tamnariba butse. Masi soidana oiganida. Sanarai phagi phagi dagi asum asum saugalaklammi. Hera ta thawan ngasi aine karakani ko. Nakhoigi khulda tamnariba butto aikhoi khulgi but sungna natti hairisini. Adudi hayo hayo butto masang matau kamdowi. Thawan su saurapna khumlaklammi. Imitsina ne chap chana uhaurabani. But amada natti makhoi ani suribani. Amana ne mamai mamita karino khangdi. Langtrik langi. Aduga amana mamitina kot phudagi hena launi. Hek yengba matamda akiba ama phawi. Sanarai ne khumlaki. Madudi ne aikhoigi sungnat natre. Aikhoigi di ne mamit laudi. Mamit mamai su ne langtrik langdi. Aikhoigi di manaton yamna sangi. Makhojina ne lamuk sangi. Aisu imitsina uhaurabani. Thawana khumlaklami. Nangna adumna haijabagi wani ko. Kanana khangni. Aikhoiga nakhoiga khul thangnaribani. Atheng amamda sangari thauraga poche hondok honjin tawbada naronda lona yauraklaga aikhoigi khulgi panthonggi asukpa mafamduda tahauba soidana oiramganida. Sanarai sauna phingna hairaklammi. Madu oithokpa yaba natte. Aikhoigi khulgi but natte haibani. Sungnat natte haibasini. Asi haiduna makhoi ani saunaduna amana ngangba amana tanadaba makhai phet laithokduna magi mayumda chatnakhirammi. Wari pumba tahauraba but mitong aduna nungthil pobob aduda hangoi ama onduna lairambadu go khongduna isingda chongthakhirammi. Athengba ahingi matamni asukpa amamba amagi marakta but mitong amadi but yachau makhoi ani wa tanarami. But mitong na tahauba wari pumba sing adu but yachau da tamduna khangalli. Madudagi but yachau na makha taraklami. Itaw but mitong aina su atupadagi pau tarakpada aikhoi ani mafam masida kuina laithaba yaroidoribo. But mitong na yamna ngakna hanglaklami. Karigino haribasa. But yachau na pakhum piraklami. Sumdawani itaw khul thangnariba ani asida lairiba miyoisingnasu aikhoi anigi maramda aikhoigi khulgi but natti haiduna ne jat hainarebo. But yachaugi wadu tabada but mitongna makha tana hanglaklammi. Adudi makhoigi mathau karisu laitana kari di hainariba. But yachauna pakhum piraklammi. Itaw but mitong wafam sibu isin mangna hekta hairadrane. Wafam se tabada
ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤꯕꯣ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯣꯕ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯕꯨꯠ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯕꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯟꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯨꯝꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯅꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯏꯇꯥꯎꯅꯅꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯕꯤꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯔꯒꯦ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯃꯌꯥ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯛ ꯐꯥꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯦꯝꯊꯣꯛꯄ ꯐꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯜꯂꯝꯃꯦꯅꯅꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯒꯅꯦ ꯅꯔꯨꯗꯣ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯡꯌꯪ ꯇꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯈꯨꯇꯣꯡꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯈꯨꯜꯗ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯕꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯕꯣꯏ ꯊꯨꯡꯗꯕꯣꯏ ꯁꯤꯊ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯥꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯤꯒꯠꯄ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯌꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯤꯗꯒꯅꯦꯕ ꯍꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯣꯡꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯅꯪꯕꯣ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯅ ꯂꯨꯈꯝꯗꯨ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯩ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯁꯪꯒꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯇꯤꯟꯅꯔꯨꯗꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯖ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯆꯔꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯕꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯃꯔꯩꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯧꯔꯤꯕ ꯅꯌꯥꯗꯨꯒ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯏꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯒꯨꯟ ꯎꯊꯣꯛꯁꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦꯀꯣ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯕꯨꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯆꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯤꯍꯜ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯖꯕ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯈꯣꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯡꯅꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ